Assalamualaikum Bang Non, balik lagi di Cekikikan Betawi. Hari ini gua bawain kisah yang, aduh ya Allah, konyolnya sampai bikin kucing warung nangis. Di warung kopi, Bang Ucup duduk dengan tatapan kosong. Serius banget, Bang, kayak orang abis ditinggal nikah, padahal doi jomblo dari lahir. Gua tanya, "Cup, lu kenapa? Muka lu kayak abis lihat setan, tapi setannya lebih takut lihat lu." Dia langsung nyamber, "Bang, duit gua hilang. Ini pasti ada konspirasi internasional." Anjir, konspirasi. Duit cuma dua lembar 100 ribu. Masalah segitu doang, tapi gaya ngomongnya kayak negara baru mau runtuh. "Cup, hilang di mana?" Dia jawab, "Di kantong gue, Bang. Tadi masih ada, sekarang hilang. Pasti ada maling gaib." Tiba-tiba dia nuduh kucing warung. Iya, Bang, lu nggak salah denger. Kucing warung. "Itu si Oyen, Bang, lihat tuh mukanya. Mukanya licik, dari kemarin dia ngincer gue." "Bang, Oyen lagi tidur melingkup. Salah apa itu kucing?" Gua bilang, "Cup, daripada nuduh-nuduh kucing, lu inget gak tadi malam ngapain?" Bang Ucup ngayal kayak sinetron. Matanya fade out, musik sedih masuk, tangan ke dada kayak mau pidato. "Kayaknya gue beli rokok tiga bungkus." Tiga bungkus. Uang 200 ribu hilang karena Ucup lagi gaya bebas beli rokok. Cup, itu duit lu hilang bukan dicopet. Lu sendiri yang ngabisin. "Hah? Jadi bukan Oyen, bukan maling gaib, bukan agen rahasia?" "Ya kagak lah, yang nyolong duit lu ya rokok yang lu beli. Itu pencurinya ada di kantong lu sendiri." "Ya elah, Bang, gue kira dunia ini jahat sama gue. Ternyata gue sendiri yang jahat sama dompet gue." Begitulah, Bang Non. Kadang yang ngabisin duit kita bukan maling, tapi keinginan sendiri. Jangan lupa like, komen, ame subscribe biar makin rame tawa di Cekikikan Betawi. Wassalamualaikum.